Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos tin papia cu e doñonan di e kalender aki cu ta e ta na benta awor aki nan di Brazil Taekwondo Stichting cu tin nan kalendario pa na benta cu por yuda yuda nan cubri nan actividadnan. Nos invitado pa awe ta señor Alberto Klaber, motor tras di Brazil Taekwondo Stichting. Nos ta bay un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek nos ta combersando cu señor Alberto Klaber. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Um, by the way, bo kalender, kalendario ta kla? Sa ta e mihó produkto ku tin awor aki riba merkado na Aruba ta e kalender aki. E potretnan ta magnífiko, e fotograaf ku a saka ta tremendo, e esun ku a layout e kalender tambe ta top of the line. Dus niun hende por bisa ku nos no tin un bon produkto. I solamente pa djes forin so. Djes forin. Djes forin so. Bo ta yuda kontribuí ku Brazil Taekwondo Stichting. Eksaktamente. E djes forin ta bai pa den e pòt di stichting, esei ta kubri tur e gastu ku tin. I nos pa otro aña nos tin nuebe pais ku nos ke bishitá. Ku e muchanan. Nos Kuantu tin ta? dos tin. Nos tin nos tin un A ku B team. Ok. Dus nos ke bai entre otro nos ke bai Surinam, Kòrsou, Venezuela, Santo Domingo, Canada, Open USA i sin kita afó nos tin ku bai Kòrsou pasobra nan trobe den e T5. Otro aña? Ma keda den aña kita? Tambe otro aña ta no. Si? I februari nos februari ocho nos ta na Surinam ku e T5. Atrobe. I otro aña tambe tin Azerbaijan na Campeonato Cadet. Si, Campeonato Mundial i Ken tambe ta bai tin ken ken nos tin preparado pa bai Cadet? Nos tin E mesun team? No, nos tin Hakim ku Sof ku Chiara, e dos ne. Chiara. Nos tin wak e onan si nan ta klasifiká pa bai sena i tambe nos ke bai Open Belgium i Open Spanish. Great, great, great. Nos ta forma nuebe pais ku nos ke bai ku nan. T5 ta bayendo ki dia? Nos ta bayendo dia 25 di oktober pa Kòrsou. Nos ta bai buska e kopa na Kòrsou. Nos ta bringa p'e. No, bo tene kaba tòg ya, sa? Si, pero ta aña pasá. Aña pasá e team a gana, pero awe aña aki ta un otro team, un otro wega i un Ken ta otro. den e team? E team aki nos tin Jonathan Baez di Norte Taekwondo Center, nos tin Cliff Tria di San Nicolas Taekwondo Center, nos tin Justin Arendel, Hakim Louis i Rashid Louis di Brazil Taekwondo Stichting. Sinku nan ta? Sinku mucha nan ta. No tin reserva. No tin reserva? Dikon? No. Nos a kere den sinku atleta e fe na juli kaba na si pero fe juli kaba nos na nos a eskohe sinku mucha. Okay. I ku nos a trahando fe ku nan fe si Nan ta bon prepará? Kon palaga e miho ku tin awor na Aruba. Sí? Tremendo, tremendo. Um, despues di e T5 ki kua ta e siguiente? Nos tin e Best of the Best dos di november. I prome ku Best of the Best nos tin e fiesta ku tur hende ta muriendo pa pa bin na dje. Anto e fiesta ta tuma lugar na? Na Cine Bay Brasil dia un di november. Ku kende? Nos tin Le Groove i Oreo. Oreo, tremendo. Te lo idea nos un time out kortiko asina ke nos bin bek nos kombersando mas ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting ku ta preparando pa e fiesta ta ken di Odio ku Odio ku Legru nos tin dia un di november. Dus si bo no tin kachi ainda, buska bo kachi trempan pasobra na porta bai ta Kuantu entrada ta? Diesinco florin, e ververkoop. E tam esaki tambe ta bai ta pa krea fondo pa Si, pa otro aña, pasobra si bo wak bon februari kaba nos tin Bo ke bai mundial? Ku ke bo ke bai mundial? Kadet? Eh, kadet. No, kadet. Kadet. Dus kuantu kuantu bo mester hiba? Kuatro? No, no mester hiba kuatro. No mester hiba lokual tin ku ta bon. Dus Awor bo bo tin kuatro ku tin medal di di brons kaba? Si. Pero sa no kaminda ku nan ta kla pa otro aña. Pasei nos tin e e voor voorwedstrijdennan. Ah, oké. Nan mester partisipá pa nan? Klaro, pasobra mi ta bal pena ta bai kampionato mundial anto nan ta sirbi. Esei no traha den mi buki no. No, no. Tin keda produsí. Okay, Pa yega kampionato mundial ku bo ta bon prepará, ku bo ta bin bek ku medaya. So mi ta bai Cuba so bo ta nèchi. Bo tene pa ta bira president di No. di Artbo? Mi ta loko pa parti di Brasil. So mi tin otro meta, otro vision. Nami un kamera saka potret en bes bai sinta dirigí un direktiva. Esei ta mi meta awor aki. Nami un kamera saka potret pa bo kuantu ku bo kier, pero mi ke mi ke Pero bo ta sakando pa pa mas taekwondo, to? No, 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 mi ta sacando, mi ta freelance, sacando pa ken cu ta cu potret, mi ta duna e potret, si. Bon, bon, potret bai dentro, ta siña si. Ta siñando, mi ta siñando, mi ta siñando tur dia, siñando algo nobo for hopi hende. Dus e kringloop di... Si. E ta un adiccion, verdad? Si, pasobra e kringloop di fotografia tur hende ta bisa bo den experiencia como haci bo camera, cu tur como haña un bon shot. Pues no ta un secreto mas. Tur hende ta, bo sa, anto semper ta hopi great. So tin hende cu bo tin nan sa cierto cosnan like parti informacion cu pero no den fotografia e ta gewoon abierto. Abri. Si. Abo a saca e potretnan di calendario? Tur e potretnan cu tin calenda mi a saca nan. Pero esaki ta e mihor shot na henda, esunnan mihor ta bai bin pa 2005. So tur dia bo ta bo ta mehora bo shotnan, bo ta sel bo camera y bo ta busca e mihor lugarnan na Aruba pa saca potret y e mihor e mihor accionnan. Bo ta biahando? Las Vegas. Ki bo ta haci? Nos ta bai pa ora invita pa ta nominao pa Taekwondo Hall of Fame. Cual? Repitié. Nomina, nomina pa den Hall of, pa drenta Hall of Fame? Ami no sa kiko ta, pero mi a lesa pero e no a drenta mi orea bon, pero nan a invita mi pa ta den Hall of Fame di Taekwondo. Ken a invita bo? Mi e invitacion a bin for e organisacion di Hall of Fame na Merca. Ok. Dus un hende a postula mi nomber, lo, lo amo postula mi mes. Dje ora aki nan. Bo ta bai, wak bo haya video, potret, bin ku nan, bin den time out, nos ta, nos ta, nos ta publica e babo, manera debe ser. Unda tur hende ta den Hall of Fame? Bo sa así? Ora hendenan ku kabei blanku ta drenta. No, a chans mi nasi, no, e ta un honor. E si bo por logra, kere mi, e ta un honor, un honor grandi nan bo por drenta, si bo drenta Hall of Fame. Um, best of the best, ki bo tin extra e aña aki? Bon, dor ku nos tin e fiesta e dia nochi promé, dor ku ta tin okta, e idea ta ta ku nos a tin best of the best e djasabra i despues di e kaminata di best of the best anochi nos tin e fiesta, pero a bin otro aktividat ku nan a pone riba e mesun fecha di dos di novèmber, anto nos a haña nos mes forsa pa bai dia uno pa no tin frikshi. Ah, ok, ok, mi a komprendé, mi a komprendé. Esei ta kosa bruha, anto pa pone siman despues no ta di idea pasobra nos ta kere nos invitado ku bini di pafó pa nan haña un taste of the groove i Oreo. Kiko bo tin proyektá fuera di e mundial pa e muchanan di kadet ku ya partisipá, ku ya nos tin nos tin un medaya di plata i nos tin tres medaya di bronse mi a tera den kadet? Bon, pa otro aña e promé ta e Open Canada ku ta un G1 ku ta un ranking, Open USA tambe ta un ranking. Ranking pa? Kadet. Kadet? Si, awor tin kadet, awor tin ranking pa kadet, junior, senior. Dus ki ta pasa ora bo tin un ranking, e ta bira mas fácil pa bo bini un kampionato mundial. Fantástiko, fantástiko. Dus bo ta wòrdu gerank i nan ta pone bo, bisa si bo ta den promé kuadro, nan ta pone bo promé kuadro, promé pelea, nan ta split nan fe otro pa ora bo yega final, bo ta haña bon, bon final. No manera antes bo ta haña un, un hende ku ta sukkel yega final, ta bini ku un hende ku ta hopi bon, anto no tin un bon pelea. E, e muchanan di T5 ku bringa aña pasá na Kòrsou ta bai e tro, kende di nan ta bai ainda den biaha di selekshon aki? E biaha ku ta bai ku no a bai aña pasá, Ku a bai aña pasá ta Hakim ku Rashid so. E dosnan. Dosnan. Rashid es un chikitu. Si, esun di ocho aña. Ocho aña. El bini aña pasá ocho aña, ta bini aña aki nuebe aña. Televidente, Brasil ta igual nos tegen ta para keto. Nan ta por, no ta por nada ku Brasil ta produciendo asina hopi atleta di taekwondo di taya. Pasobra nos ta bisa ku boka grandi, pasobra nan a demostra esei den diferente ocasion. Stewart, nan tin Stewart Smith, nan tin Eichel. Nan tabata tin Willy mes tabata hunto di tabata di nan. No pero tin un basta di nan awor aki nan e chikitinnan ku ta lantando aki ta increibel. Nan ta tin hopi bista riba nan. Hermano pabien loke bo ta haciendo. Keep it up, keep it up pasobra ku bo ta lankando taekwondo bai hunto ku bo. Thank you.